Yang sedang kenapa? Ya, jangan Dia mana baru halus, sudah mahal makan balut tadi gini. Ngomong-ngomong. Oh, akhir lah. Beli dua. Ya, sekitar dari kalau dua nana. Terus bungkus. Masih bayar. Besar apa tak? Besar apa tak? Murah. Aja di dia mata kayak jadi kan kata-kata ada sama turun Untung nama dia ada ini.
Langsung bonceng, orang ngomong sekarang.